Hindi dyan, boss. Hindi natin Wala. trade, hindi natin trade, hindi natin trade. Oo. Sayang. Walang trade sa akin. Point 3 lang Fish. kinakain kong food eh. Swangis. Fish, Mark. Fish, Mark. Oo nga, oo nga. Get burn? So point 3 lang yung mga kinakain kong healer, food. yung mga healer. Tangin na yan. May heart pa din si Zed. Badi. Dismount on me. Dismount. Medyo matagal cooldown ko nito. Gusto ko na mag-hammer ito, pero pwede na to. Nag-RB na yan, ha? Pwede ka mag-hammer kung gusto mo. Dilo. Galing ako. Bro, tipong bro. Pumark yung color. Nice. Naka-golem na, naka-golem na. Nag-live ako guys. Okay, bro niya. Bro niya lang, bro niya lang, bro niya lang. Keep on bro, keep on bro. Sige lang. Limit testing, limit test. Sige lang, sige lang. Ano na, nag-message na. Okay na, ha? Oh, Okay yo, na, ha? yo, yo. Look at the choke. Ready. Choke. Ready. 5, 4, 3, 2, 1. Now only. Choke. Oh, Raymond, tumala. From southeast. From southeast. Looking. From southeast. Darbak giga. Defensive. Nahanap na tayo. Spread kayo. Wala. Nadami. Nice. Keep on rolling lang. Nag-pop na ng giga yung Zed. Oh. Wala nang ano. Defensive. CD mo. Ready. 4 seconds. Yo, tumingin sa akin. 5, 4, 3, 2, 1. Now only sa akin. Kasama ko lang. Disconnect ako. Disconnect daw. Care. Ready pa rin. Looking na yan. Okay na ako. Spread. Looking na. Defensive. Na-silent. Wala na uli. Nice silence. 8 seconds ako. Medyo matagal yung gauge ko. Pero may mga brawler tayo. Bait lang, naka-bracers pala ako. Keep on brawling. Sige lang. Yo, tumingin sa akin ha. West ready. 3, Ready. 1, na one. Solo death. Na-purge. Ay, na-silence. Okay lang, patay. No longbow. Sige lang. Keep on brawling. Care. Guardian armor. Guardian. Kumakita si Eddie. Hindi, wala na defensive yun. Na-purge ko. Let's oh. Kapit sa akin. Yo, 5 seconds. Ready. Yo, tumingin sa karan ha. Yo, tumingin sa karan. Isa pa. Ready. 5, 4, 3, 2, 1. Now on me. Ano ba? Hindi pa rin napatay. Ekpad ka tayo. Mamatay ako. Yo, keep on brawling. Na-silence. Nice. Guardian armor. Sige, wala. Tumala sila. 10 seconds. Low healer. Yung healer low na. Keep on brawling. Yes, keep moving north. Nasa north sila. Yo, tumingin sa ano ah. Yo, Ready. 5, 4, 3, 2, 1 now on me sa akin. Wala, Dito ka. naroon. Dito na. Eating ka, bro. Okay. Patay healer. Ready to pencil. Dep. Yan ako guard. Nice. Yung king yung ano nila. Yung nature nila. 7 King ulit. Nobots yung king. Yung king. Yo, tumingin kayo sa healer nila. From northwest. Yo. Ready. Ready, 5, 4, 3, 2, 1 now on me sa akin. Good. Damage. Nice. Damage. Ay, ba't di ako nakagod? Keep chasing. CD sa papas. Keep chasing. Malayo sila. Looking na yan. Looking na. It's just a game. CD mo. Sige lang. 8 seconds. Sige lang. Defensive. Nice death. Yep. Nice death. Good. Keep walking. Ready. Keep walking lang. Ready. Sige lang. Keep walking lang. Makinig sa akin. Keep walking lang. Yo, tumingin sa akin. 5, 4, 3, 2, 1 now on me sa akin. Sige lang. Go lang. Yes. Ayaw ko sarili. Puro to death na. Dami na pala. Cover ko yung mga healer na. Defensive. Yoki, kailangan mag-defensive. Gago ka. Ano nakuha ko doon? Inaan? From north. From north. Ready ako. Sige lang. From north. Pilit nyo mag-load. Ready. Pilit nyo mag-load. Sige lang. Yo, inside the pass. Inside the pass. Ready. 3, 2, 1. Now, inside the pass. Now. Uy! Low yung social. Oli ah. Low na low. Kailangan na hini-oli. Habol ako? Nag-zoom. Defensive no? Defensive. Mag-hammer na lang ata ako.
Pwede background ko. Ready. Okay, keep rolling. Yo, look at me. Yo, 5. Wait, hold. Wait natin si Gramans mag ano. Transform. 3, 2, 1 now on me. Wait. Need ko heal. Double spice. Wala na bang healer? Wala na healer. Wala na healer. Wala ka. Puto, Rosbond din nag-heal sa akin. Wala na nga tong heal eh. Yan na, bumalik na. Andiyan na siya. Wala ko, take cover mo. Uy. Wala na. Uy. Yung healer. Ayun na. Paano na ako pre, mga Gag. Boss, Lala. Pinapak yung Nakakaman healer. na ako. Pinatawad man, may pinatawad. Tayong points daw, per tayong points. Taking it slow on me, he said. Too many times before. Kumakon ka, Pert. Panis ka, boy. Lupet. Panis ka. Nag-out ako. Nag-white screen ako, guys. Sorry, guys. May pang-pull ako, boss. Ikaw. Konti mo lang. Minsan. Agi ako. Anong oras tong kaldera? From southeast. From southeast. Southeast. Sige lang. Kasi lang yung ano, mga color na. Defensive lang, defensive. Yo, Ready. Yo, walking. Keep walking. Sa back line. 3, 2, 1 now. Only sa akin. One of them. Stop. Stop. Okay, bro. Okay pa rin. Mali na ako. Nakawa na namin ako. Okay, nanap niya yung aircom ko. Yes, keep running, boy. Kilang. Ikaw yung healer, nasa likod oh. Si Zed, umamatay na si Zed. Zetrix ha, malapit na. Zetrix oh. Zedrick. DPS. Cool down. DPS. CD. Ready. 1 now, only sa akin. Ano, pagka tayo. Defensive no? Yung puno. Defensive. Wala, naka-guard yan. Keep walking northeast. Sige lang, okay mata. Kailangan ng heal ah. Keep walking. DPS ko daw. Naan. 3. Ready na ako. Yo, 3. Ready. 1 now, only sa akin. Na-hold down ano. Putang na. Get ready ha. Def. Ito na. Wala pa. Defensive, wala pa. Sige lang, bro niya lang. Lokin na yan ah. Lokin na siya no, yung caller nila. Sige lang, keep rolling. Yo, defensive. Kaya mong Yo, headbutt tumingin ko. saan ah. Yo, sige. Then 3, 2, 1, heba. Nice. Okay, good kill. Nice. Ako, pala ko. Uy, gago, nalobat yung mouse ko. Ah, shit. Ano Kami, meron nag-widescreen. May nalolobat yung keyboard. Gago par, nag-auto-attack yung character ko, man. Ano, charger, kaya lang. Uy, putang ina. Ano boy? Ano ka nag-auto-attack sa caller? Okay. Yung mouse ng caller. Ready. Tumingin sa akin ah. Headbutt tayo. Hintayin natin mag-front front. Limit testing tayo. Eli, kailangan mong defensive doon. Yo, headbutt. 3, 2, 1. Oh, headbutt. On. Yan. Headbutt. Nice. Bard. Yeah. Back to you. Wala na defensive yun. Wala nang defensive yung healer. Healer ha. Gumamit ka ng Healer ano. ha. Si Doy. Ready. Helmet. Ready. Ako ha. Yo, tumingin kayo doon. Retrap ako dito. 1 now on me. Good. Okay, saan? Keep rolling. Ang garap up giga ah. In case. Walk-in ako. Paki-hold dito. Uy, naggusto siya ito. Sige lang. Ang garap up guard yan. In case magulo kayo na. Defensive now. Headbutt. 3, 2, 1 now. Headbutt on me. Halip. My bad. Good shit. Ano ako, na-cancel ako. Patay niya. Damage. Na-purge yung pawn niyo. Hindi. Never mind. Sige lang ah. 8 seconds ha. 5 seconds. 6. 6 seconds. 3. Ready. Hold. Ready ha. Northwest ah. 3, 2, 1. Now. Northwest now. On me. Good. Marami yung root band. Bro niyo yung root Good yung Pert. Ikaw ang Pert, oh. Pull ko, Pert. Ay, GG daw. Hindi na daw. Gago patay si Gra.
Sinapak. Ay, gog. Yung Ursay Matutulog na. na maaga yan. Matutulog na. Uy, magsigram. Magsigram. Goods lang din pala yung ano dito. Goods lang yung hammer. Nabe-break ko yung shield din eh, sa Q. Matagal din kasi talaga si CD ng one hand base man. Nasasayang yung cooldown namin na 20 lang, di ba? 5 seconds. Di, wala nang off food, wala nang Sarap ipang brawl na itong ano. Na itong Ursay. Oo nga. May kingmaker ka yan, Aish? May kingmaker ka? Daming dumidikit Wala. sa akin man, minamata ako ng mga... Try mo ano? Pwede ako mag Dreadstorm Monarch. May Dreadstorm Monarch ako. Wala. Okay na yun. Dreadstorm mo, lol. Pwede na yan. Putang inang yun. Ayaw Come ko southeast, bigyan ng southeast. puta. Dreadstorm ka. Sinong isang DPS na papalit? Pwede ako. Ayoko mag-kingmaker. Wala. Okay, Wala. okay na. Try mo sumabay sa clap, ano? Or sign. Tingnan mo, last hit mo lahat. Puputok yun. Gago, pumutok yun. Paano ang combo nyo? Pandami na sa ano. Kulay. Kaya, isabay mo. Try mo lang. Yan ba? Diyan na, Ako diyan ganyan na. ginagawa ko sa ano. Nawala Ready, kaya. ready. Keep bron. Nag-go din ah. Ready. Nasa inside na ako ah. Inside na ako ah. Bron yung backline. Kapag gamitan yung defensive. Sige lang, looking na yan. Defensive daw. Good defensive. Sige lang. Wala ka doon, Yo, Ready. 3, Hindi ako. Okay lang. wait, hold. 3, 2, 1 na 1. Solid talaga, coach. Na-purge ko lahat. Mag-off timer ako mag-off timer ako dyan. Wala ko, pulling ako. Ayoko. 10 seconds. 10. Boom. Gagi. Sawatan mo sa kingmaker first. Sige lang, keep rolling. Okay, may guardian ako pang sala ng engage. Meron pa may DPS no? Try natin. 3, 2, 1, now on. Sarap mag-heal dito sa taas, oh. Naka-guardian, Mag-heal dito sa taas, oh. Sarap dito no, okay no. Gumper to, Yung sa likod, pamarin walang boot. Walang boot sa grab. Bro. Sniper, okay. Nandito na kami. Sarap no, walang cancel. Wala nga. Nabot bird. Dapat may pull ako, Pert. Pulling ako, 3, 2, 1. Sauti. Pinol mo pa. So, 3, 2, 1 ang puta. Ayop na yan. Gagi, syempre, communication. Ang sim. Sarap gamitin ng backhand, pre. Sarap ng Ursay eh, no? Yung backhand niya, pre. Talsik yung panahon. Sabi nila par, ano, brawler of timer. Puto, isasabay ko sa club. Last hit ko par. Lalo na pag may, maganda yan, lalo na pag may kasamang rot caller. Tangina, walang recover, gago. Sasabog. Yung alin. Ursay na Yung sa Ursain, rot caller. Kala nila nakasurvive na sila. Bakit din kasi nag-damage yun? Okay. Pero, back to the game. Sige lang. Defensive. Dala. Naka-guard yan, sige lang. Yo, tumingin sa akin. Backline. 3, 2, 1 now. On sa akin. Keep rolling ha. Lul. Oh my god. Habol na habol. Umaabot mo. May na-perch yung mga healer na. Keep run. Wala yun. Ayan. Ready. Ready ako. 1 now. On. Ready. Ready. Si Totless, namamatay na. Kams mamatay na. Patay niyo si Jobert. Keep run. Si Jobert patay niya. Patay niyo si Jobert. Patay niyo si Jobert. Keep run. Hold on. Defense. Hello. Yo, 3. Ready ako. Ready. On me sa akin. Ina, na-silence ka. Sige, boost mo. Bomba. Gagi, wala. Alit. Gago, wala nang stocks. Tanga, wala nang stocks. Bobo. Nice. Gagi, go Ursay. Defensive. Dala. Defensive. Naka-guardian. Oo. Kailangan mo pa hita. Yo, DPS ready. Ready. Wala lang. Nag-boost Sa na corner, yung pamatay natin. 3, 2, 1 now on me. Sa akin, sa crown. Silence. Keep chasing south. Graban to. Naman, Pert. Sige, pumutok lahat. Pumutok sa Ursay. Boom, pumutok guys. Pumutok. Sige lang, keep walking lang. 3 seconds. 3. Defensive. Ready. 1 now on me. Sa akin. Tangin na, jacket, gago. Hindi ako stealth, Pert.
Oliver, oh. Nariyan. Gagi yung Urusin talaga yun. Gigi daw. Hindi daw. Solid ng Urusin eh. Perk, kalma Perk! Perk! Ay, GG na daw. Perk! Perk! Ay, GM yan. Ay, okay na. Wala yan. Walang palag yan, men. Ay. GM yan, eh. To let the truth is... Tagin. Nawakan ko lang, te. At hinawakan mo na itlog. Naiya ka pa eh. Para Yung mag- mga nasa labas ng... Si Oliver lang po. Nasa labas ng kalapyan. All in all. All in Oliver tayo, no? Pamark nga si Oliver. Pray natin. Sige, try. Kaman. Ano yan, Oliver? Si Oliver pa. Bully yung puta. Ayun si Oliver, ayun, no? Hindi, serious. Talaga? Dala nyo? Dara, show to kami. 5, 4, 3, 2, 1 now. On the choke now. Uy, kagot tinulak. Okay lang, na-jugger. Good lang. Dito ako yung... Hindi, may pierce. May pierce din yun eh. Hipokin North, hipokin North. Ready defensive ah. Hipokin, ganun pop giga. Pop yung giga. Ready. Yo, ready? Ready. Ako yun na. Head ba tayo. Try natin. LB. Sige lang. Ready ako, boy. Oh, sige lang. Kanya. Ready. Keep rolling lang. Sige. Keep rolling Uy, lang. humampas ka. Ayun na. Wala pa rin siya na-engage. Tagal. Keep rolling. Keep double. Humampas ka. Wala pa rin siya. Hirapan ako ng turtles. Then defensive yo. Head back. 3, 2, 1 now. On the ground now. Si Oliver pa. Uy, gagi. Xiaomi. Sana pinol mo. Dying na. Si Gramas. Naubos na glam, Perk! Naubos na glam! Ready na yun. Ready ako. Sige lang. Keep walking. Ready. Ready. Sige lang. Yo, look at me. 3, 2, 1 now on sa akin. Fucking big. Nice. Wee. Alright then. Glam, Perk, wala ulit. Gigi daw. GG. O, Asi, hawakan mo dyan tayo. Naubusan ako ng ano. Hawakan mo yung tayo, Asi. Comes out this one. Sul. Hindi ako nilubayan ng turtles, man. Hindi ako hindi ako makapagbitaw ng E. Ay, Ako, si Tutlis. Laging nasa likod. testing nyo ako. Try natin. Pag mo yung marap sana, try lang natin. Isipin nyo kunyari nasa busy tayo, pre. Come southeast. Bigyan sweet. Engage tayo agad sa choke ka. Engage natin agad ang choke. So tumingin sa red. 3, 2, 1 now. On me sa akin. Nice. Southeast. Come back southeast. Longin na. Push to to. Pinapakain niya, Perk. Sige lang. Nasakay sila. Right. Oh, tara, push tayo. Keep pushing. Defensive asset. Nag-engage na sila dito. Fail na. Nag-engage. Ready. Ready. Keep walking sa bakal. Ready? 3, 2, 1 now on me sa akin. Fucking big. Nice. Kulang pa rin sa dami. Sige na. Kunin yung bakal nila. Ready defensive. Naiipot na sila dito. Ayun na. Ano yun nyo lang? Defensive. Wala. Ready. Ready? 3, 2, 1 now on me sa akin. Backline. Hindi ka na nakita ng party. Yung parang bubugan mo sa likod. Hindi ko ito naman. Napalot na. Ay! Hindi lang! Defensive. Gagi, malugbog. Gago, delete. Uy, tawin na Patay. delete, boy. Deleted. Funny. Perk! Ano ka ngayon? Holy Bart lang malakas. Oliver. Tinilit kayo. Ang sabi. Ay! Alis kayo kay Olivart, boy. Oliver. Ang sabi. Oy, chill. Oh my God. Chill, Olivart. Wag, Olivart. Wag. Oh.
Okay lang yun. Pinapatay kayo ni Oliver. Kawawa. Good night. Abay. Aray nyo. Sana okay lang kayo, guys. Oh, walang heal. Walang heal. Ulul. Walang heal, boy. Nasa taas, no? Nasa taas. Oo. Sa taas kami. Uy, abot ko kayo dun, ha? Anong heal? Walang heal. Papingin down, pingin down. Yo, tingin sa akin, tingin sa karana. Yo, look at the karana. 3, 2, 1 na. On the karana. Date gago. Tara. Tapos masyado yung Run. clear. Magkano na ako. Yo, looking na yan, looking na yan. Gana pa, gana. Asan na si Ase? That heal you. Hold on. Ready. Defensive. Defensive. Oh my fucking god. Ready ako ah. Ready ako boy. Ready ako boy. What? On, sa akin. Hit the front. Takin na. Ba't, Dying na yun ah. oh, ba't kayo kayo nakakapos? Keep walking. I need healing. Ready ba? Ready. Hindi ko na kaya. 3 seconds. 3 seconds lang. Yo, ready. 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 One week sa akin. Nasta. Tapos basic farming ko. Ping ang heal, pre. Wala ko nang hit. Saan ka? Ay, sa likod mo. Saan ka na? Pinapatay ako. Wala na, gano'n. Wala na, hindi kita makita. Hold Ano, ko. defensive stand. Hindi ako na. Mamatay ako. 8 seconds. Yung bird. Heal. Yuki. Southeast. Look at southeast. Southeast. Yo, ready. 3, 2, 1 now. Southeast na 1. Walang carb. Yan, GG daw. GG. Hindi, Walang GD. walang GG dito. Pero nag-JJ. GG daw. GG daw, GG. Window caller. Oh, dead. Bakit? Gagawin niya. What? Oh, come north na. Party come north. Ewan. Wala na kami. Wala ka na. Nag-plan min. Aray ko, ang sakit. Wala na kami. Aray. Yari. Break. Break. Patay park. What? Testing ako call. Ge. Wala magiginig yan. Sige. Gigi. Nagtampo. Reach na ba natin yung call? Tampo ka agad. Tampo na agad. Aray mo, nag-GG. Feeling lang nga kami dito eh. Oo. Chillax lang kami dito. Nakita sila park. Yari. Nakakatan sila. Ice. Bang.